Sa dinuman tiayan mo, biyag ko. Agtalinaad ka, asibibiyag, dito'y barukong ko. Umagibas ti kadam, iti tunggal pitik ti darikman. Gapo tabiyag na ka, to'y nagtugmukan tirik nata, asunata ni ayat. Sonata ni Ayat. Ayog ang mamasingked iti kinapudno, ti asino man ang makarik na itinaindaklan abalikas nga. Ayat. Nagduduma ti maris ni Ayat, amangindayon iti puso, tapno iti maminsanpay. Madway yatrik na, adang gayan tinaysang sangayan a. Sonata ni Ayat. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Ti katayagan abantay dito Pilipinas ket ti Mount Apo may sa a volcano a masarakan ijay Mindanao. Ti tayag na ket 2,954 meters wenno 9,686 feet. Ti Met Mount Pulag dito Luzon ti may kadwa a katayagan a 2,928 meters wenno 9,604 feet. Amuyo kadi nga the exotic jeepney ket post-war creation na-inspired tayo kadagiti QI sheets nga impan dito dagiti American soldiers in the 1940s. Dagiti enterprising Filipino ket inalada dagiti makina ket napartuat day the exotic type iti jeepney. Short distance man when of feeder trips, exciting. Babaan iti Philippine Quick Transport kas kadagiti tricycle, motorsiklo nga da sidecar na, kan dagiti pedicab, bisikleta nga ada sidecar na. First time makaraman, iti Red Horse Trail. First time nagdimas, ulitin, grabe. First time, umuna atama, anapigsa, naimas. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Halo-halo, literally nga aglalaok, mix-mix na paglala. Pinapalabas, nakasangit ni Honey, idinaamuan ni Dave asan ani Albert ti pudnong amana. Ngem impudno na ito'y amay sangampon. Iti panaglamas na gital daw, narik na ni Honey, anapudno ni Dave, iti paragbaliw na. Ngem adda na kaidanon ka ni Mayros, nga agnobyo da kanok ka ni Dave. Nakapungtot ni Ria, kat ad-adda a kinagura ni Honey ni Lira agayem na. Inalayayan ni Albert tirik na ni Mayros, ken nakasangit pa'y anang aklon, anabaybayan na ti anak na, gapo, iti kinambisyoso na. Nakasangit man ni Honey, iti saan anapnek ni Mayros iti inawat na apamadayaw. Ita papagayam, denggan yu ti tuloy ti makalawas apakasaritaan arapauluan. Mawaw, iti pamatay. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. At dalapin ka sa kasarsarita ni Dave. Asino nga taday jay? Ni, kumitkita kanya katumis-isim ang kipinpinayapay. Kaslaman munak. Ni, dayjay limugan na ni ti kotse. Umayan dito ni Dave. Di siya na dyan. Ha? Kasimsim ko.
Nagpintas. Saan mo ka di anadlaw nga sisuman na ka? Pasensya ka na. Jak na ipakadakin ka. Ti panangipost ko iti Facebook. Ti ladawan mo. Hindi mapadayawan ka. Apay ni naramin mo tikas jay, Dave. Gapoy tiragsak ko. Nagkomento ni Shaira. Kat amom ka di anabasa ni papang mo. Ha? Ti pudno nga amam. Tipod na nga amak. Am-amo ni Shaira, akasinsin mo? Aggayem da kano iti Facebook. Kat nabasa na ti comment na iti paskil ko. Kat nakita na ti ladawan mo. Nagdamdamag kano ka ni Shaira. May papankin ka. Babaan ti chat. Apay pa'y lang interesado kanyak. Binaybayan na ko na. Ang mga namariribok lang ti pamilya na gapo kanyak. Pimanaw mat ngaminan ni Shaira. Tapno iso ko mati makasarita manaimbag. Ngam, amom ka di? Saan na kano nga amo nga adda anak na ka ni mamang mo? Ha? Saan na kano nga impaka amo? Kasano pa yung ipaka mo na kat inalilaw na ni mamang? Adang mat gaya masawa na. Nasaysaya at na makasarita ni Shaira. Amang ano ti amam pa yun na mismo ti agchatken ka. Roman Rivero. Dahit tinagan ti amak. Siguro ti Facebook account na. Apay a single status tinlanad na. Nagsinada nga ta, iti asawa na. Ay, kasanong da ito eh. Ni Papang Albert dad-ata kasingad ko. Isuntim bilang kong amak. Diyak kaya tamasair tirik na. Kaputin bilang nakapudpud nung anak na. Nunimat mamang ti pangibagakit ti daytoy. Ako nga't lakit eh. Jakmot kaya't masakitan. Mariripo ka nak. Jak amo na niya ti aramidag. Tatang, aday bagak kada kayo. Awan ka diti madmadlaw yo kinihani. Awan mag, abay. Anya ka direjay. Kanayon ama sapa asumangpet. Ngam agpupok mo't adagos iti kwarto na. No daduma, matiltiliwak anak kamulengleng aglulwa. Apay nga ta. Pinadas mo na nagdabagan. Amoyo mo't tanday jay, nalimod. Kasaritak tuman ni Albert. Ang mga damunan wa niya ti pakaredibukan ni Hanay. Awagan ko man ni Hani, ta kumustaan. Nabayagan ajak nakita. Tadanda ni nakarabrabiin no makasangputak. At dapay kit di pa uyo ni Junior. Tawan ka nun ti oras ko kinkwana. Konsensyaan nakman ako na akon. Adda na ibaga ni Hani iti na minsan. Uray ka nun naka-online ka. Saan ka kanumot nga agchat-chat kinkwana? Talagang hagipulpulong kan kanya. Nasingad kanya. Taan niya nga rod. Imbilang nakapod nung amana. Saan na kumakagura? Uray iti babaan lang iti awag. Maipariknam ti panang ipatag mo kinihani. Kaslawan mo't ngamin ti bibiyang mo kinkwana. Girl, I need you. I need your love. Lolo,
Nangako siya tinagsarsalita nyo kanya Auntie Ria. Na-impacta saan nyo pa yung nagsaludsudan ni Papang? Anya nga min, ti pakariribukam. Matiltiliwan na ka ni ante, may kulkulang ka naglulwa. Napanunot ko hada kayo ti pangibagaki ti daytoy. Sakbay ka sa ritak ni mamang lolo. Diyak may turut nga ibagakin ni Papang Albert. Diyak kaya tamasail tirik na tamo kapatpat ganak launay. Anya ka di dayta? May panggapit ipudpud no nga amak. Anya? Kasanwa na mo, Sana pudno nga da asawa ni Papang. Saan na kanugayam nga amo? Anagsikog ni mamang. Nagulbud ka niya ni mamang mo. Isarding nyo kumanday ta panaginom nyo iti arak tatang. Saan ati panagbartek iti makasulbari iti parikot? Hinulbudan na kinabsat mo. Inalilaw na tayo amin. Uray ni Albert. Anya pa'y tirupa ng isarang nakingwana. At adan, asaan nga gawid. Agkalma kayo kumatata. Kasano ko mga kalmaak? Awan gay masawa na yaruman. Apay asaan na nagpaikasar. Saan pa'y analawag iti amin tatang? Isuang parbeng kayo. Hawagam ti kamsat mo ta pagawid mo. Masapol alaw-lawagan na anay bagday to'y. Tatang, ni Manong Albert ti kabain nyo. Nalpasan ti amin. Inako ni Manong Albert ti si bubukol a kinatao ti kabsat ko. Impatawid na ti apelyedo na kinihani. Panawan nak mabayla ang riya. Ipangagdak kumamot tatang. Idulin ko na ito'y. Balagan ka. San mapakibiyangan na ita? Nukunak ka panawan nak. Panawan nak. Naduktalan dan ti kinapudno. Kapukan ni Shaira kasinsin ni Dave. Nasarakan ni Roman ni Hani. Palasangan ti anak ko. Masirib kan manakman. Ang kasano no pilian na ti amana. Sana mabalin. Ni Albert tinaringan na nga amana. Apay atuntunan pa'y laang ni Roman. Karbangan ti anak ko abiro kan ti pudno nga amana. Mamang, nagchat kami manan kini Daddy Roman. Saan na kanu nga mo nagsikog kayo? Kilaat kanulatan na saan kayo nagpakita kan ko na. Ano ka ano balasang akon? Isupay ti panakamok. No saan agapukin ni Shaira, diyak kumanama mo ti pudno nga amak. Ilimod ko ti amin ang lalo kan kahani. Tatyam mo katsanan adumtang ti panawan ama-am-am ti pudno nga amam. Apayasan kayo nagpaikasar kan ko na. Diyak ko man kaya talagi pan ti amin. Nasakit tinakam ko kan ni Roman. Ang dadagsan akon idinaduktalak asana si Shak ti babae ti biyag na. Ngam bagayo ko matipudno kan ko na. Amangan no da kayo tin kasar na. Ang babawi ka kadian ni Albert tinariingam nga ama. Awanan ti kasayatan at hauno sana ni Albert. Mamang, patpatgak ni Papang Albert. Nga mamo kasaan na may subli ti amin. Nasaysayat no ni Dadim aruman ti pakaamom iti sububo kalaki na tao na. Uray ta kanayon kayo matangag sarsarita. Saan da ka paritan? Tsak mabalin nga ipaidam ti wayawayam. Inton maam-amom ana imbang ni Dadim.
Si kanto ti mangibaga, no nagbidutak ka di itinagbalin apang ngeteng ko. Sige, mamang. Kastapay. Bye. Anya pa yung ato dagiti masapol ang maamuhak. May panggabi ti pudno nga ama. Ito na ang Albert, pakawanan na ko, ma. Jak impud no kan kati amin. Tama nga no dumtang to ti panawan nga iramraman na kaababalawan ni tatang. Maawatan ka. Inayat ko ti sububog kalaki na taom. Amo ka din ni Hani. Ado pa'y tisan ko na ibaga ka ni Hani. Kaya't ko nga iso mismo ti mang doktal. Tapno makapagdesisyon no surutan na ti ama na. Imbilang ko akaspod nung anak ko ni Hani. Karbangan na ti pamatag ti pudno nga amana. Maamuan ng tulata. No apay nga aging gaita. Awan pa'y ingkasar ti amana. Itilaksid nga ado ti anak ni Roman iti agsasabali a babae. Girl, I need you. I need your love. Nakasarita ko ni mamang mo. Sapay ko mata mapakawan mo. Iti panagulbod na kin ka. Labayang ka din nga moyo ti amin, papang. Uray siya. Nagilimod kanyak. Oh. No adaman pagyamanak. Saan na nga ingkamat ti bagi na kini Roman? Saan kami kumaan nag-asawa? Papang, natanog kayo nga gayat. Imbilang kahapon nung anak ko. Nukas pangarigan. Pilyam ti makidin na iti amam. Saan ka apawilan? Awan plano kakasta. Makaanayin anam amok ti pudpudno nga amak. Ken masansan ang makasarsaritak. Saan nyo kumaakagura ni Miros iti panagulbud na kada kayo, tatang? Lipatan yung tinapalabas. Kababain launay, Barok. Naimbag kaunay. Sika ti pangigap-gapwak. Adda salutsudak kada kayo. Nukas bilang agparang ni Roman. Kat alaan na ni Hani iti sidong na. Palubusan nyo. Diya ka mo asong batan dayta. O kat sika. Anya ti pangadeng mo. Nalpasan na nakapagsarita kami kini Hani iti dayta abanak. Kinapudno na. Siyak amis mo tinangkid daw kini Miros. Apalubusan na ti balasang na. Nagtanok ka talaga, Albert. Saan ka managing bubukod? Itad tayo ti waya-waya kini Hani, tatang. Masirib kan manakman ni Hani. Bayan tayo nga iso ti mang tingiting. No karbangan ni Roman Rivero ti agbalin apud no nga amana. Nakasara kay tinapudno agayam, Hani. Nasingpad ni Sierra. Iso tinakaamuak. Ang nakabakbak ng kanon ni Mr. Roman Rivero, apudlo nga amam.
Nagadukano ti negosyo na. Kanayon da kadingag sarsarita ka ni Daddy. Saan na ka na yun? Adukano ti pakakumikuman na. Masansan ka nga day ti abroad. Gapu ka ti negosyo na. Day nga tatiga po na, nga aging gayta. Awantiin ka sarna. Anya? Mano ka rin ti tawon ni Dadim? San pa yung unay anataangan? Iniinauding ang ni mamang iti talo atawan. Iti day di akin abak nang na. Adulakit di ti tawidam ken kwa na. Sana napatag kanyak ti tawidak. Diyak kalikaguman day ta, Dave. Oh, agluwa ka patan. Adda ka din na ibagak na nakasairan tiriknam? Awan. Diyak na magawidan ti panagsangit ko. Diyak nam namaan. Amam-amok pa iti pudno nga amak. No pa'y map-map na kako ni ti pamatag ni Papang Albert kanyak. Dahil tinagtulagan mi ka ni Albert Rhea. Itad mi ti waya-waya ka ni Hani. Nukas pangarigan tapilian na asurutan ti amana. Karbangan na dayta. Siya, ti saan nga umanugot manang. Ngam, Nalakalaang ken ka, nga ipadawat mo ti bukod mo nga anak. Maladaga pa'y laang ni Hani. Siya kunted adaan nga si kaso ken kuana. jak nam naman na si Direnak kadagiti sakripisyong ka ni Hani. Saan dak ka mababalaw manang meros? Saan laang akaanakan ti pangibilangag ken kuana? Iso adya ako nakiasawa pa'y. Agyaman aklaunay. Ngam, narikta ka din ni Hani ti panangipatag mo kan kuana. Uwan manang amok. Aklunag ana istrikto akan kuana. Naglabas ti panangipatag ko ken kuana. Tadyak kayat asabali ti pagtumpalan na. Sige. Iparupa madi mo kayat amay pada kanyak ni Hani. Saan ka di akas tati kayat mo asawan? Wan, aklunag. Nakaarami dak itidakkel abidot. Dua kayo lang agkabsat. At dapay iti adayo ti kabsat mo. Nagsindong bat kayo kidin? Jak nalapdan tirik nagtatang. Agbababawi ak anasong batak ni Manang Meros. Amo ka, anasair ko tirik dana. Nasakit tinakam ko. Ipadawat na latan ngawan anyaman na ni Hani. At da kalindagan yung agpada. Ngam diyo kumailaksid ti karbengan ni Hani iti amana. Adamat ni Manong Albert. Itapay, ti panang tuntun na iti anak na. Di na ko masinapol ni Manang Meros. Napanunod ko matday tayo di. Ngam ni Albert tinang lawlawag iti panunod ko. Kasanutan tatang. Nalagip ko lang aron tinaibaga ni Manang Meros. Iso, jak nakatipal. Panawan nitan nga ipaay mo ti pamatag mo kini Hani. Tapno saan ta amapukaw. Rabiin, Hani, ngam siriring kapailaan. So nga, intimplaan ka itigatas mo. Agyaman nak, Antiria. Lipas sa klabit da ito'y. Iso anangalak iti sa nga palanggana danom apang yupura ka da iti sakak. Tapno sa anak nga agtuglap. Nakasursurwam ay adayta. No makaturog kan, pagustuhan ti bagim. Naling itampayin ti bukot mo. Nakpudot mo't ngamin, Auntie. Uray nakatutok ti electric fan iti likod ko. Agling etak latta. Na,
Makaala ka iti sakit mo iti day tangar aramidam. Sukatam ti kawis mo. Saan ka nga ag-electric pan no aglingling-et ka? Oh, anya ti makunam iti daytoy baro alugan ko, Hani. Napintas matlaan. Itayak pa ya sumanaw. Awan mo tagtagarimon. Papang, Ne, apay nga agsangit ka. Anya ka diti problema. apingin sardan niyo ti kotse. No agsangit ka matan. Mailiw ka kadi kini Roman. Nabayagan aya adi mawag. Ipat patig nakbat lagayam ni Auntie Ria, kanoray ni Lolo Fred, papang. Kunak no da kayo laang timang ipat patig kanyak. Girl, I need you. I need your Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwayan na ringgan ti tuloy ti makalawas a pakasaritaan arapoluan. Mawaw iti pamatay. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayaya. Insurat ni Delphine Dumayas. Iti direksyon, Luvimin Aquino Sr. Production Supervision Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo. Number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. forever in my heart. Ken na forma nga da takong na slope sada pinintaan kadagiti flower design. Dagiti tattao nga dagagayam na kat at atidog ti biyagda. Dagiti tattao nga aktibo ti social networks ken gagayam akapatpatang ket at atidog ti biyagda may kumpara. Kariti kaming ti familyada segon daytay ti takwat dayti researcher manipod Michigan State University. Iso na dawayam mapan makisarsarita kariti gagayam ore agmerienda kayo laeng. Mayon is the most beautiful mountain, saan ang makasideg iti kapintas na uray ti sikat a Mount Fuji ti Japan. Ti kadakilan a game preserve ken wildlife sanctuary diti Pilipinas ket masarakan iti Kalawit Island probinsya ti Palawan reso ti kalawaan na paset ti daga kadagiti amin a probinsya. Dagiti alimboboyog ket makatayab nga nangat-ngato paingem ti Mount Everest. Dagiti alimboboyog ket makatayab da nga nangat-ngato at 29,529 feet above sea level. Según di National Geographic, amang nga nangat-ngato ti tayab da ngem iti Mount Everest a katayagan nga bantay tintero. Nasa amtim palay mo sugat dito'y pusok, Rosano. Laura, Hindi ka ano man. Saan to ang maap-ap ti sa amin ti panaglabas ti panawan? Kagurgura ka! ako ay karagbaso lang. Pakawanan na kuma. Umdas ko man ti makikita maapan nakadusdusak. Suka,
Iti Puso. Nasudi, nadarisay, ken naimnas ni Ayat, nga agubog iti puso. Ngem apay nga adda dagiti naulpit amang gulib, iti napudno nga Ayat. Numasugat ti puso, ket salmukubanan ti libdo. Agrosing tupay nga ta, tinasudi nga Ayat. Sugat iti puso, nasaan agubwayan ti kura. Sa balipaya drama, ngayon kami patangatang apang liwliwa kada kayo. Nobela kan insurat para iti radyo ni Delphine Dumayas. Iti direksyon, Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo, ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio, Philippines. Sugat iti puso. Di napalabas, nadlaw ni Alipio ti panakariribok ni Laura. Iti dayta aguntaway, napanunot ni Attorney Flores ani Rosano ti kasarita na may panggap iti panakakita na kada Brian kan Bernadette iti balay ni Alipio. Kabigatan na kalpasan ang nakasarita na ni Bernadette, nariribukan ni Rosano. Insingasing ni Alipio ken ni Laura, akasarita na kuman ni Brian, tapno makapagsagana daytoy. Ngem saan pa'y ang nakasagana ni Laura amaamuan ti anak na, ti maipapan iti napalabas da ken ni Rosano. Ad-adamat apampanunota ni Rosano, ti pakaragsakan ni Bernadette. Agingga iti naikadengmet ni Laura, no kaano, ken no sadino ti pagkikitaan da. Ket ita papagayam, adtuyan ti tuloy ti nobela na pauluan. Sugat ti puso. Malasin ko ti kotse iti abay tinangisardeng ang itilugan ko. Nasapsapad adimtang ditoy. Katwa na nga tadamaw rin kan Mrs. Salva. Awan ti kotse ni Maureen. Nagkuyog da Bernadette kan Brian. Nadano ng ti umno a panawan a masapol asangwan kayo. Madamdaman to na dumsagak. Da Brian kan Bernadette nga ta. Awagak ti anak ko. Kaya't ko akakuyog ina ka ni Bernadette amapan iti resort. Apangurayan dagiti Salva kanyak. Kasla makit-kita kun ti reaksyon ni Maureen. Kalpasan amaduktalan na asyak ti ina ni Brian. Hello, Mami. Naimbag tayo mawag kayo. Papagkasag ko man, di pa nagpataray ko iti kotsek. Ngam, agner na reviews ni Bernadette, anang anawa kanya. Tanangam ko malang tagmaneho, Brian. Narigat ti madisgrasya. Sa dino kanintiayan niyo. Dandani kamin makadanon. Na-traffic kami langit ay. Nakadanon akong dito eh. Ngam ur-urayan kayo ka ni Bernadette. Kaya't kayo akakuyog a dumanon iti resort. Awan ka ni Tita Maureen iti resort. Anya? Saan ka no anak ikuyog ni Tita Maureen kada Tito Rosano kan Lola Leonarda? Kasta ka di? Mapasangit ni Bernadette. Takasla awan bibiyang ni Mami na. Sige nga, Ruden. Urayan kayo dito eh. Bye. Nakakaasim at ni Bernadette.
Siyakla ko man tinagbalin nga inana. Apay bagang pilangkin ni Tita Lora ang makaluluat. Gaputa sana nakikuyog ka dadadi kan Lola. Iti pa nakipagkita ni Mamim kadakwada. Nakababain. Alis to malunag tirik na ni Mami. Maasyan lakit tikin ka. Naibaganan sa iti na minsan. Panagbalin ka kumalaangan ng anak na. Nagsaya at kuman nga agpaiso. Agkabsat na ko, ma. Kat, asino nga ta kumati kaayan-ayat mo? Nuday jay adirik. Amang ano inaldaw nga agriri kami. Saan na saya, tikas na, Brian? Jak nga rod kahit nga agsangit ka, Bernadette. Kitaan nyo, dandanita yung nadiskrasya. Kung naktumat niya minasyak lang, hindi agmaneho. No si ka tinagmaniho, amangan win sublim ti kotse. Apay kami napilitan dak ang makipagkita iti naday ya Brian. Anya ko mati maganap ko. Amum, anapatag kan Bernadette da ito eh. Pagandaran nyo kit din ti kotseyo. Awag man kit din ni Miles, ta ayaban na nagiti barkada mi. Agkikita kami dita resort hotel. Kitam, sa bali man ang tiplanom. Amoy dad. Kagurgura kayon. Kagurgura kayo amin. Maurin. Kagurgura kayo amin. Nawatan nyo? Nakadanon nga tan ni Laura iti pagkikitaan da iti pamilya ni Bernadette. Ano nga tati mapasama? Hindi kalman lang. Namin ado nakita ka nagsubli-subli ni Atty. Flores. Anya nga tati bagana. No ni Laura tirantana, amo na mati pangumpisinahan da ito'y apang danungan na. Panagkuna ka, adda sa bali arantana. Asino nga ta? Mama, apay nga alusiisan kayo. Anya ka niti pakariribukan nyo. Dandanin may nga oras nga gururay ta. Ngamawan pa'y dagiti urayan ta. Aglalo ka dagiti agi na abrayan kanti inana. Amang ano dalang nakataktakan da. Sa nagpaudi ita ni Bernadette, tas sukunin ka ni Brian. Kat agkukuyog dan atalo nito eh. Kat dayjay nga asawam. Talaga anapatpatag dagiti barkada na. Saan tayo napilitan no di na kaya't ni makipagkita iti mami ni Brian? Saan na tayo lang ata nga inalilaw tayo jay ababae? Saan mat nga ta, mama? Dadya mat ni Maureen. Imay mat lang. Kadwa na ni Daddy. Pinilit nga ta ni abalayan. At da Brian ken Bernadette. Apay nga awan dapay. Naimbag ta nakaumay kang matlang, Maureen. Agyaman nakiti panangan luko iti asawak, Daddy. Gaputa na pataguna ikini Bernadette nga pukok ti kadati nana. Kat, sa dino ti ayan dagiti agaya na yan? Itay pa'y nga agururay kami kini Rosano. Imun una kayo pa'y adimtang. Diyak kaya tamasayang lang ti oras ko.
Agpagna-pagnak pa lang iti igit ti baybay. Saan ka kuman nga madayo pa'y Maureen? Tanya ko mataramidak dito eh. Maureen, nagparbeng ka kuma. Nagitayan da Brian ken Bernadette. Nauray tayo matlayda. Tuwada matlaang. At damay sa babae asumursurot iti likudan da. Ni Laura? Ti awonan ba na babae? Anya ti kayo tasawan da ito eh? Mapasama kat ni pagbutbut ka. Anya ti kaadda da ito babae ha? Anya? Saan ko ama gustuan da ito eh? Saan ama balin ama pasamak ti agay ay ayam iti panunot ko? Agyaman at tanda kayo matlang, Mami. Pasensya kayo na, iti panagururay nyo. Inururay mi pa ilang amin ni Tita Laura. Apay akadwayo da ito'y babae. Iso ti Mami. Amamuyo ka din ni Mami. Ngamapay nga agungat kayo. Siyak ti ina ni Brian. Siyak ni Mrs. Laura Richmond. Sika. Sana mabalin. Sana pag da ito'y. Jack Maclon! Mami! Itamot lang! Agsina kayo kini Brian Bernadette! Apay, Mami! Kakurgurak na ita babae! Amamuyo gayam ni Mami. Ngamapay akagurayo. Anya ti basol na kada kayo. Brian, Bernadette, panawan na kami pailang. Kasarita da kayo inton madamdama. Yada yung pailaang dagiti agayan ayat abalayan. Lola! Uray si Rosano! Saan da ka kasapulan dito eh? Dua kami lang ni Mami ang makisarita iti day toy babae! Awanan ka itibain! Inalilaw na kami! Si kagayam ti ina ni Brian? No nasapsapala kumaan amwak ta ito. No kasano ti pungtot ni Maureen. Ad-adda pa'y kanyak. Anya talaga ti panggap mo, ha? Kaya't mo tutungpa-tungpaan ka! Maureen, saan mo agamdan ti mangdangran kanya? Saanan asyak day di Laura, akabailam nga iruruman? Kat! Lumaban ka! Ibagam kini Brian nga adaywan na ni Bernadette. No nasapsapa kumamat anamwak. No may turayak la kumatipang ngedeng ti anak ko. Ngam, daytoy ti may bagak kada kayo. No kinabailan nyo tinangiruruman idi kanyak. Saan kun nga ipalubos nga aramidan nyo iti anak ko dayta? Aniya ti kayat mo asawan iti dayta, Laura. Alawan! Baknang kan, Laura! Ambisyosa ka talaga. Indel-del mo ti bagim iti Amerikano at nabumaknang ka? Ha? Maureen, agyaman ka takabailak pailang tagtapal. Anya ti aramidem, ha? Ha? Sige! Natangsit kan. Ngumuray kinabaknang mo amin. Jak ipalubos nga agtuloy ti panakayan ayat ni Bernadette ken ni Brian. Kastaunay ti pungtot da Maureen ken mama. Apaman anaduktalan daan ni Laura ti ina ni Brian. Amok asupyaten da ti ayan ayat dagiti tua. Ngam agin inayat da unay. Kabuteng ko ti mabalin nga ibunga na ito. Ti mabalin na mapasamak ka ni Bernadette. Kasano nga aklunan na, amapukaw na ti ayatan na. Saan ka kuman nga agsangit pa, Bernadette? Jak kaya't masakitan ka. Ay ayatan ka unay. Agam amo gayam dagiti dadakkel da Brian. Amti chik mawatan. Apay kagurkura tamami kan lola ni Auntie Laura. Mariribo ka nakmat. Brian, nasaysaya at nga daywam langan ni Bernadette. Ha? Uray kadigta kayo, lolo. Nga
man niya tibasol ni Tita Laura. Saan? Jak ipalubos nga agin na dayo kami kini Bernadette. Karkaritin na ka di, ha? Lolo, saan? Pangasiyo. Wah. Agyaman nagtadimdang kayo, Daddy. Nasaan kaya ba malaat? Ang mga niya tinaramit ni Lolo ni Brian. Imbis ko mga ilawlawag ni Atty. Flores, no apay akagura da Tita Maureen, kun Lula Lunarda ni Mami. No apay akayat da nga agsina kami. Brian, pasensya ka lang kuman ka ni Daddy, ha? Daddy, anya ka di dito yun ang mapaspasama. Tiyamok, kahit lang ang mamaamot ang mami kan Lola ni Tita Laura. Anya ka di tibasol ni Mami iti pamilyayo. Lading itak. Tsak pa'y masumbatan itaday taapanak. Apay sir. Anya ka di ti ilimlimod yu kada kami kini Bernadette. Anya pailat urahim si ka, babay. Pumanaw kan. No saan ka makapagtapal? Ang mga nanya pa'y timaramit ko ka. No anya ti kayat mo alaban. Nakasagana ak. Nakarit ka tabat ng kan. Ambisyosa! Ibturak amin nga kakadagsan abalikas nga ipalakam mo kanyak. Ngamday to'y tilaglagi pa nyo. Jak ipalubos nga iruruman niyo ni Brian. Kalpasan na naduktalan mi asikati ina ni Brian. Jakon ipalubos nga agtuloy ti relasyon da. Ibagam iti anak mo nga adaywan na ni Bernadette. Saan nyo kaya naawatan ti imbagak? Kaya't ko nga ulitan manan. Jak ipalubos nga iruruman niyo ti anak ko. Pumanaw kan! Wen, pumanawak. Urayak lang ti anak ko. Lading itak ti ibabalaat ko iti panakisarita yo kada Brian kan Bernadette. Tisan ko amawatan king Karusano. Apay at di mo imbagan o apay asaan na kahit ni Maureen ngagtuloy ti relasyon da. Awan basol da, Daddy. Nagkalariribog na ito'y. Wen, amok adakkel ariribok. Ngam napatid kanyak ti pagragsakan ni Bernadette. Laglagi pa nyo ti kasasadi salon at ni apo kayo. Rosana. Ang mga nunalipatan nyo retan. Lipatan tayo kuman tinapalabas. Mababalaw mo ka di ti asawam. Si ka mismo, nagulbod ka. Nabayagan na nagkita kayo kay ni Laura, saan ka di? Na kaya tapag sinupyatan tayo na itapanag dati. Lading itak. Masapo na subliyak da Maureen kan mama ang makisarsarita ka ni Laura. Nasaya at mata nakasubli kayo kini Brian Bernadette. Mabalin yun ti pumanaw nga kina. Kat dayto yan ti maudi apa nagkita yo kini Bernadette. Jak maawatan, noan niya ka di ti problema. Damagan to iti dayta ambisyosa nga inam. Brian, umay kan. Kadwa tayo ni Bernadette nga imay dito'y mami. Kadwa tayo matlang agawin. Saan ka kadi makauawat, ha? Aglinipat kayon kini Bernadette! Binugkawan da. Mami, ngamapay. Ay ayatak ni Brian. Tsak kabayla na lipatan. Brian, umay kan. Sige, mapantan mami. Bernadette, ayatan ka launay. Ayatan ka matlaunay, Brian. Oray sumarding tungag pitik ti pusok. Ayatan kang tupalang. Brian, nagpag
Kas unay ti panagmanehom, ang mga numadisgrasya ta. Mami, Ah, nasakit unay tinakam ko. Jak naruwam ang mabugbog kawan. maawatan ka. Ngam no ay ayatom ni Bernadette. Ipagpagapumlaangan kan kwa na. Apay ngamin, mami. Jak maawatan dagiti mapaspasamak. Saan asinong bata ni Tito Rosano dagiti kayat mi nga maamuan kini Bernadette? Apay akagurgura da kayo da Tita Maureen ken Lula Leonarda. Ijay ton balay nga ilang lawag ko ti amin. Ibagayo itan. Anya ti basol yu kadakwada. Apay nga ramraman da kami kini Bernadette. Anak ko, no inroromandak idi. Saan ko nga ipalubos nga aramiden damanan kan ka? No kasta. Sigod nga agam amo kayo. Ngumapay. Agpakpakaasya kan ka anak ko. Agawid tan. Itay pinagtaptapelak, Rosana. At damasapol nga ilalawag mo kanyak. Maureen, lipatem ko man tinapalabas. Ipagpagapom ka ni Bernadette. Pabusuyam ida ka ni Brian. Sana day tatikayat ko pagsaritaan ta. Sigod ka din agkit-kita kayo kini Laura? Saan ta kumapagsinong batan na ita? Diyak kaya tamangag ni Bernadette ti panagsubang ta. Pasigla a Bernadette timang mangagukan ka. Ibagam kumatipod no. Anya ti pagtungpalan dahi ta apa nagrikyar da Rosano kan Maureen? Papagayam, padaanan dagiti sumarno apas sa tinobela ana pa uluan. Sugat, ti puso. Nobela ka ni sursurat para iti radyo ni Delfin Dumayas. Iti mat direksyon, Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot mat kada kayo. The number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. And the Center for the Study of Developing Society, CJ Delhi, kadwana ti German Foundation ani Konrad Adenauer Stiftung, ti nakatakwa ti nga to abilang 84% kadagiti Indian youth no agasawa daman ket na itulag da. Ad-ado ti suya abngam ti panag-breakfast. Iti unos si panagbiag ti may sa tao, mabalin ang makasuyaab iti 250,000 times. Segun pa iti eksperto iti dito panagadal no madanon ti tawen a 70, maminsan nga 10 adaras ti kada aldaw, ang nagsuyaab, maminsan la anamiga. Lake Lanao, isu ti second largest lake, ken mapapati a kaunigan, maibilang nga major tropical lakes iti Southeastern Asia, taeng dagiti endemic cyprinids a masarakan laeng iti Lake Lanao. Amuyo kadi ati Limasawa Island ket isu iti lugar a naglandingan ni Ferdinand Magellan idi na diskubre na ti Pilipinas ken isu ito muna a lugar a nakaaramidan ti Misa. Oh my God! Oh, kay Dan! Pakasim! Di na pag-aramidan ni Tito Gas! Bakit na? Awanan gaway mo. Maaramid ko itang di kayo-gayat ko.
Apanawen. Agbalin ka nga anak ko. Ikarik iti sa kaanan ti tanem ni nanang mo. Aywanan kan padakalan ka anatingkar. Iti laksid ti may talimang agura. Nay talimang agura. No tigura ken sakit tinakem, ket may talimang iti puso ken panunot iti panaglabas ti panawen. Matagibi ti pungtot ken gagem, ket agdisuor ti panagibalas. Nay talimang agura. Sa balipay apakasaritaan, ana adaw ken naibasar iti gagangay itan ataray ti biag ti tao. Nobela ken insurat para iti radyo ni Nestor Marcos. Naitalimeng agura. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Naitalimeng agura. Tinapalabas intulag ni Don Placido karagiti pasurot na asandan ngay palubos nga dapay agbasak-basak ana pagtalaw aman nalon iti dagana. Nagpakadamet dagiti simangbay aman nalon iti lugar da Miguel. Tapno mapanda kitaan dagiti dingwen ken mulada ana panawan da. Iti paragmaymaysa ni Don Placido. Imawag ti maysa karagiti pasurot na. Kat ita adoy tituloy ti nobela ana Pauluan. Naitalimay agura. Sige, magamu kayo namang disiplina kadakwada dado. Aramidin nyo ti plano tayo. Ngamtay ko na kon nagandad kayo lang. Diya kaya ta may ramraman man ang tinagan ko. Sige, bye. Ay, sino di kinasarita iti cellphone niyo, senyor? Ni Dado, tayong padamag na nga dadag iti pinagtalaw tayo aman nalon. Napandapay lang nag-istimar kadag iti mulada. Nga uray, inikat ko'y na nakatalunak. Ay, anyang arod ita ti aramidan da, senyor. Imbagak, nga ramidan dan ti plano tayo. Bareng maputeng ton dagiti dadunga ama pa nagbasak-basak diay. Apong, napanan ni tatang. Napan mati Jason Simon Apog. Na inawis ni Pasyo nga agburas da ka dagiti natenda na aglabos da ka naon. Kasta? Kunak no saan anapan iti San Simon? Apay ka di Apog. Wano, ada papanan nyo kinitatang mau. Ibagak ko ma, amapan kami agsangat iti karayan. Tanakitak, pimigsa ti ayos ti karayan. Gapoy ti panagtudo na iti surong iti kalman. Ni panyong si Beulat tante ayabam Apog. Sige Apong, isudang arudan ti kadwa. Nagarugit din di bunga dagiti tarunggan si tao mo, Pasyo. Organiko aganagan ngamin tinusar ko karagiti mulak Miguel. Talaga amay mayat ti organiko aganagan nga usaren. Itigasta, saan ngagbalin anal sa muna iti daga? Ha! Anya da dya putok kinasok. Napaltugan, Nicolas! Nicolas, akadwa tayo. Napaltugan!
Nagado alam mas tinagyan na. Dandanin nagudwa ito timba ng ipakbuak. Ano lang? Ano na apaw? Ni apong diag tartaray amang pukpukaw kanya. Tumakda nga ko. Ang kalakit di pa damag na asan na nasayaan. Tapay nga imay dito karayan. Nagawa na konsensya tinang patay ka Nicolas. Sino tinakita yun ang paltog ken kuwana tatang? Saan mi nakita tinang paltog ken kuwana ang ilong? Nakangig kamilatan iti putok. Kat nakita mi, anak kusbo Nicolas iti ayan tinwang na madamangay papaharap na. Saan nga ta? Nga damanin pa kay naigan ni Don Placido iti dahito napasamak akrimen? Mamuan tayo apama na malpas ti investigasyon na iti pulis. Angel. Anya ti ko na mama? At naman na napasama ka pamaltog dito San Simon? Wan iha, kat may sa aman nalon tinapaltugan, wano natay. Unay matan? Manipod sana na ni Papa ti Mayor dito'y San Simon. Nakadadumatan di mapaspasamak apamaltong dito'y lugar tayo. Saan lang apamapatay ti agrarayra dito'y ili tayo? No di kat pati droga, karnaping, kidnapping, robbery, kan na dumapayakita ti kinadagas. Daytat pakakitaan na nakapsot ti liderato ti Mayor. Kan ti hepe ti pulisya dito'y ili tayo, mama. Ay, mayat kumano ag kandidato manan ni Papa. Kunakmet asaanan ang mga bak ni papang mo, tanadadailan ti record na. O, di na kayan tong arudan, Mama. Kasanong arudan dagiti negosyo tayo? Adda kami mat kini Papa, mangkita. Bahala, adalagtuan na imbag. Mayat, nulabanan yun to ti agdamait na ang Mayor, Mama. Tabarang mapasubli tayo ti sigod a kinabilag tayo dito'y San Simon. Hello? Hello, Don Placido. Sino ka? Nalipatan niyo kaniman ti boses ko, Mayor. Miguel? Agyamanak no may busisan dakmetlangan, senyor. Anya ti mga amtabay ngay mawag ka. Adala ang damagag. Tanya ti damagam? Ada ka di tao yo pinusgan nyo amang bantay karagiti taltalon nyo, senyor. Anya? Patwa panggis? Tapay damdamagam lay na. Masaludsod ko lang. Kaya nakpayasilwal ka nagiti sa ludusod na. Hello, senyor. Dengdeng ganda ka di. Apay adi kayo mo tinagsaon. Wan, dumdum ngegak, Miguel. Apay nga ro dadi yung sumbatan ti saludsod ko. Awan yung baong ko at taok amang bantay, itinalawa ang kataltalunak. Nga baguray ka man, apay nga minadamdamagam. Kapoy tinapasamak kapamaltog iti sakop ti dagayo, senyor. Niya? Tatapom ka di manan nga dapa kay naigak iti dayjay anabasamak? Agdamdamagak lang, senyor. O sige, awanan ti saludsodeng. Bye. Pato, pangkis. Anya, inawagan niyo ni Don Placido, tatang? Wenang ilo. Aring kunag. Numabanitak babaen karagiti sa ludsod ko kinkwana. Ngam nalay nga si mong bata. Anyat sinaludsod yung kinkwana, tatang? Sinaludsod ko. No adayim baon na tao na amang bantay karagiti talon da. Ket, anyat insungbat na. Kunanamot nga awan kano timbabaw na. No kuma imbaga na nga da. Posible at tao na tinang paltog
ken Nicolas. Sige, Buroga. Tumagay ka ba't? Ay, uwan, senyor. Tilog ko, Miguel. Kaya muna siguro kat mabanitan na kadagiti sinaludsod na kanya kita, Buroga. Ay, anya nga minti dinamag na kada kayo, senyor. Sinaludsod na wadda tao ngagbambantay kadagiti talon ko. Anya? Naimbagak nga da. Sigurado asyak manan ti atapan da mastermind. Iti pan nakapaltog ti may sa kadakwada. Iti tingat kataltalunan. Ay, sanda nga mo. At tao tayo tigan man, senyor. One. Sapay na kumata mabutengan dagiti dalduma ama paridjay. Miguel, kumusta nga tante resulta ti investigasyon dagiti pulis iti panakapapatay ni Kulas? May papan kano iti utang tikit kita ni taragiti pulis. Posible, nga iso ti poon tinang patayan daki ni Kulas nanan. Aniya? Apay, ado aya ti utang daya a Kulas? Ado gayam tinalimod nga utang na nanang. Gapo iti panagsugsugal na. Ay, sus, kay tuyan ti kungkonak. Ngano sugal ti gapunak at nalakalaang ama ka utang dagiti sugataw. No iti agserbi iti pamilyada. Ay, sus, nagrigat da ama ka utang. Pudno na ito na yun, nanang. Mano ataw ayati nakautangan ni Kulas. Aduda ka no, nanang. Iso akayat nga imbitaran amin idarag iti pulis. Baring no adda kan makalap da nga impormasyon, may papan iti panakapapatay ni Nicolas. Ado mo't ang tinagawangan niyo kakadwa. Kaputa, inrugida ka no pa lang ito'y bigat tinaginom, senyor. Kurang baigid ya, senyor. Aniya? Kurang pa itinainom yo, idinto na lang buraro kayong. Ay, kaya't mi ba, senyor? Imbaglagid din. Tadabalon ta, burog. Sige, ibabamitilugan taited mo kadakwal taglemes da. Aging ka iti maburarog da iti osto. Angelo, sigun iti investigasyon na iti polis. Posible nga utang ti makagapu iti panakapapatay ni Kulas. Kasla sa anak ang mamati, tatang. Anya? Tapay. Gaputa dagiti ibagbagada anak kautangan ni Mang Kulas. Awan mo't kapasidad da pumatay. Pagkunam, akasta. Dagiti ibagbagada anak kautangan ni Mang Kulas. Padadamat lang ang sugador. Wala. Bareng no adan tumutla pa naglawag ti amin. Inton makasarita dagiti pulis dagiti bagbagada anak kautangan ni Kulas. Saan nga taatao mo't lang ni Don Placido tinang patay ka ni Mang Kulas? Dahil tamot tim muna ana panunot ko. Ngam no isumanan ti ibagata yung atapan tayo. Sigurado akas lagal buro tumanen abulkan. Mabit lang, tatang. At daw mauawag. Sino na ito? Ni Mayor. Kasta ka ni. Wala, sungbatang maroon. Sigurado nga dalakit din na patong nga ibagana. Iso nga'y mawag ka.
Papa, Hmm. saan yan samat lata malapdan dagiti napapanaw akatalunan tayo? Amapan ka dagiti taltalon ta? Gabo kadagiti mula dati rason na mapandapay laang idiyay iha. Anya nga tanong kasarita yo dagiti mailaw antumanan? Amapan ka dagiti taltalon ta? Tanya kumati baga kadakwada. Di bagayo, nga awanan ti karbangan da idje taltalon da. Ta inikat yung matan ida, akatalunan tayo. Pato abang kisanan, panggabwa ko ma. Saan ko nakasarita pa ida? Ta sigurado nga adala nga rumswa, ti saan mi apagkikinawatan. O, di ba iba nyo natangarod idan? Nga uray ag subli-subli da amapan ka dagiti taltalon da, Papa. Adda pampanunutak nga ramidan tapno sumardeng dan na mapandyay. Anya, Papa? Ladingitak ngemsan ko pa'y laeng amay baga. Himawag ni Mayor, himbaga na. Ngayon ton bigatan ti panakayaward dagiti titulo ti daga kada kayo. Oh, mas ba? Dantong kabong-bunguran na talon. Wen, ket sapay la kuma. Tay ti sana mabayag. Adu pa'y ti maagraryo apaset ti kataltalunan ni Don Placido. Ay, anya ti kunayo ana panunot yo, senyor. Tapno sumardengan dagiti napapanaw aman nalon. Amapan mangsarongkar ka dagiti mulmula da. Dadailan nyo dagiti mula da burog. Tapnawanan sublian da. Anya. Wan, kasta ti aramidin nyo. Honey. Oh, abay agribin na. Oh, anya ti bagam takas tao na iti apuram ngay masinag. Imawag ti abogado tayo. Kunana nga inton bigatan ti panakayawat ti titulo iti daga kadagiti na pagasatan. Anya? Saan na mabalin? Riyagi palopos agribina. Honey, uray anya apay ti aramidam, kat saan mon amalapdan ti panakayawat dagiti daga tayo kadagiti katalunan tayo. Riribukag di panagbiag na agribina. Saan ko pagtalnaan ti kararwada? Ay, anya ti kunayo, senyor. Dagiti umawat ti titulo ti daga inton bigat. Ti iyon nami adadaalan dagiti mula da, senyor. Wan! Dakas lagumay gayab-gab ti pungtot ko. Kadagiti umawat iti dagami. Ay, adon ataw-tawan ti panangilablaban da nga adda maagraryo adagayo, senyor. Kat italaang nga adda baligi anagunod da. Kalpasan tinaunday a panawan. Ato abanggis. Aldaman magunod da abaligi. San kolad ta pagtalnaan di biyag da burog. Anya. Riribukak ti biyag amin dagiti makaawat iti daga. Ay, Miguel, ay nakaragragsak ang nagrubat dagiti na panimawat iti titulaw. Wananan. Sino kumangamin mo ti saan amaragsakan? Idintutaddan makuna kabukbukudan dadaga? Ay, kaanon tungatamot ti panakaawat mo anak kaw. Da kamin to kanumatan ti sumaruno nanang. Kat sapay la kuma iti Diyos.
tasanan ang mabayag. Di cellphone mo anak ko, wag na umawawag. Nimot guryo to yung mawawag. Nga ti bagana. Sumbatam, tapno mamam. Adalaki din na patid nga ibagana tayong mawagkin ka. Wala nang. Hello, guryo. Apay nga mawag ka? Anya. Dinadahal dagiti tao ni Don Placido dagiti mula dagiti napan imawat iti titulo. Sana mabalin na ito eh. Sige. Umayak dita Santa Ignacia. Itamot lang. Sige, Goryo. Kastapay. Anya ti imbagan ni Goryo, anak ka. Dagiti kanut tao ni Don Placido nanang. Dinadal da kanut imula dagiti napan imawat iti titulo. Anya? Unay daytan. Awan lat konsensyadan anang dadaal ti mula dagiti manlalaw. Mapanak iti Santa Ignacia nanang. Tay nakitaan tinamsaakan da iti mula dagiti kakadwami. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwayan na denggem ti tuloy tinubela ka na pauluan. Naitalimay ang gura. Nobela kaniti parang isurat ni Nestor Marcos. Iti direksyon, Luvimin Aquino Sr. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot ka na kayo, the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo.